Má jẹ́ kí ìṣòro rẹ tó nílò nìyí, má jẹ́ kó dá ọ dúró. Èmi l'Olúwarẹ̀ mi lẹ́kún ọmọ bíbí Olúfọdún. Ìṣòro tó ń là kọjá lónìí fún ìgbà díẹ̀ ni. Má jẹ́ kí ìṣòro rẹ má jẹ́ kó dá ọ dúró. Má wo ìṣòro rẹ láwòjù débi wípé o lè rí ògo tó wà ní ọjọ́ iwájú. Má wo ìṣòro rẹ láwòjù. Má jẹ́ kí ìṣòro rẹ tó ń rí lónìí má jẹ́ kó mú ìrẹ̀wẹ̀sì bá ọkàn rẹ láti má lè rí nǹkan tí o ní ní ọjọ́ iwájú. Gbìyànjú lónìí láti gbé ìṣòro àbí ìlàkọjá tó o ní lónìí gbé e sẹ́gbẹ́ kan ní àfojúsùn fún ọjọ́ iwájú tó dára ní àfojúsùn fún ògo tuntun. Gbìyànjú lónìí láti jára rẹ gbà kúrò lọ́wọ́ ìrẹ̀wẹ̀sì èyí tí ìlàkọjá àti ìṣòro tó o ní lónìí tó ń fún ọ. Máa rí ògo àti ẹwà Ọlọ́run tó wà ní ọjọ́ iwájú. Tí oníkálukú bá sọ wípé ó dàárọ̀ o, ilẹ̀ ti ṣú. Má gbàgbé wípé ojúmọ́ ire náà là ó tún fi kíra wa ní ìgbà tí ilẹ̀ bá mọ́. Lẹ́yìn òkùnkùn, ìmọ́lẹ̀ àtàn. Mo rí ìṣerere, mo rí nínú ayé rẹ. Mo rí ìgbéga, mo rí nínú ayé rẹ. Mo rí ìtẹ̀síwájú, mo rí nínú ayé rẹ. Mo rí oríire, mo rí nínú ayé rẹ. Mo sì rí ògo tuntun nínú ayé rẹ. Orúkọ mi ò yí padà. Èmi l'Olúwarẹ̀ mi lẹ́kún ọmọ bíbí Olúfọdún. Èmi l'ọmọ Ràmásan, ọmọ Tàmátàwìn tó fi orí nígbèsè kéèmọ́. Ẹ ṣé.